Ini tujuh ya? Dan Tubel menurunkan pemain sebagai berikut: Nevada dengan nomor punggung 4, Fadel dengan nomor punggung 19, Randy sebagai kapten tim dengan nomor punggung 11, Novi dengan nomor punggung 22, Yori dengan nomor punggung 17, Stanley dengan nomor punggung 26, dan Marco dengan nomor punggung 29. Joselu Junior menurunkan pemain sebagai berikut: Samuel dengan nomor punggung 9, Harvey dengan nomor punggung 96, Harlan dengan nomor punggung 22, Farel dengan nomor punggung 35, Kaka Joyce dengan nomor punggung 5, dan Evan dengan nomor punggung 10. Wasit yang memimpin pertandingan di malam ini, wasit 1 Bung Edo, linesman 1 Bung Ferdi, dan linesman 2 Bung Henry. Mungkin sudah tadi. Siapa? Asik. Tepuk tangan, guys. Hengki kalah, Hengki kalah. Oh, asik. Ini yang mana tuh? Si, mami. Baku tanam deh. Oh, ini kena tinggi yang hijau. Iya, halong atas. Ini kan apa jaga-jaga. Wih, kecil sa, wih. Main mana? Iya, kecil. Ini apa sih ini? Asik. Yang putih hijau nih mantap. Oh, terlalu tinggi. Woi, gol jua, gol jua. Jangan dong. Anjing. Ih. Tapi, Apeder, Apeder, Erebun. Erebun semangat. Erebun. Wih, jaringan sih. Ih, jaring. Ya, ini main mana? Ada. Jual, jual kah? Kamu katanya siapa kok seng pengaruh di situ? Ada dia maki-maki. Iya, oke, Om. Mainkan. Dia maki-maki dan Tom kipit. Mainkan dia. Ah, tadi kira ade. Ade yang mana? Ade itu. Biasanya. Anak-anak ini bocil-bocil kaki panjang. Lois taruh. Apa salah apa? Apa mana tadi? Apa, apa? Mana? Bukan, bukan apa ini. Sadar. Tahu lai. Main pegang-pegang nih. Main belakang bagus, Sa. Dapat. Ah. Coba tarik. Coba tarik. Mati kau. Iya, hampir tadi. Ah. Dia maki-maki aja. Dia ada. Ungkap, ungkap, Pak. Wih, seng bisa, wih. Tipan kalau jebolan nih. Ah, ih, paling goblok, ih. Wih. Jangan bilang kasar. Iya, Om wawancara, Om wawancara ya. Beta pegang jua barang orang Pancur Dalam su ada. Sana, dua orang e. Yang mana? Tunjuk, yang mana? Sana, e. Sadap. Eh, dia kok jadi bicara. 2 jam, 2 jam, 2 jam, 2 jam. Salah. Itu tuh apa nih, anak SMP? Kah? Salah. Jaga di. Biasa, sadap. Salah. Main anak kacil, cuy. Salah. Dapa anting aneh. Tentara kayaknya. Dapa anting, Kak. Sabar, Ade. Seng bisa. Asik kalau bengkel ya, orang yang baik ini. Beta su yang paling baik nih. Anak bengkel seng ada orang yang paling baik nih, asli. Sultan. Iya, ambil lagi. Apa ini? Apa ini perkara nih? Yang mana? Api, api, api. Api, api. Ih, buta. Sabar ya, mulai, mulai, mulai. Angkat. Seng, tapi ada yang pake apa ni merah di tangan ni, sadar sih. Iya, sana tuh. Mana Rinaldi? Iya, nomor berapa dia seng pake nomor? Oh, nomor berapa? Pelanggaran. Gol pertama dari The Solid Junior. Samuel dengan nomor punggung 9. Skor berubah menjadi 1-0. Oh. Ah, ih, ambil lagi. Jalan. Iya, Ustaz memang. Aduh. Bisa. Yang mana? Yang nomor 3 pede-pede, beda muka. Ya, itu yang baju kuning itu, beda muka. Bisa dap, opa. Ini lagi. HP ini curang, ih. Apa Gojek tuh? Sio, sio. Iya. Bagus juga, bagus juga. Jadi apa Gojek udah dia ada tuh. Udah ada nomor satu, astaga. Makanya kamu jalan, kamu bagus lah. Itu bawa kamu. Ambil aja pung. Turun aja dia. Weh. Iya. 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 Dapa tuh. Aku tarik baju. Ya. Ini semuanya, Bang. Abe kontol langsung, abe kontol. Iko dia. Ah, susah dong. Ada yang maju. Iyo, iko. Ih, jangan. Dapa tuh? Dapa? Mantap. Terus. Wih. Wih. Sorry. Ya, sorry. Tempel. Gigi sih ada kan? Gigi pintu kota. Gigi pintu kota. Bilang ana, me. Su satu kali jua, su satu kali langsung gol. Paling angker memang begini nih. Aduh, paling bodoh itu kan. Ih, kas bola berangkat. Wah, kalah, mantap.